Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuv tsis muaj dab tsi ua thiab yom, kuv yuav los hais ib zaj paj huam pub rau nej tau mloog kev lom zem na yom. Txawm kuv hais tsis tau zoo los thov nej zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab na yom. Zaj paj huam no muaj lub npe hais tias ncaum koj heev os me leej muam. Ib sij huam dhau lawm ntau hmo, kuv yuav nco koj ua luaj li, siab quaj dhi xwb os me leej muam. Zoo tam tus neeg tuag tsis lwj, siab yuav vwm rau txoj kev nco. Cas tiam no koj yuav yog tus kuv nco mus txhua txhua sij hawm, cheem tsis tau koj mus ib pliag dag los tiag os me nkauj Hmoob. Hluas nkauj coob puv qab ntuj no, niam tsuas nco koj ib leeg xwb, cas koj wb txoj kev sib hlub. Niam ua hnub ua hmo yuav vwm, hlub thiab swm koj lawm zuj zus. Ntuj leej muam tus neeg ntau siab, qhia lub ntsiab tias nco koj heev. Niaj hmo seev tsheb puas pom koj, vim koj ci zoo tam lub hnub, tshem poj dub haum kuv lub neej. Kuv tus kheej thiaj nyob kaj siab, kuv hlub thiab nco koj heev os. Niaj hmo tos seb puas pom koj, nco tsis ploj haum kuv ntsiab muag. Ua zem zuag taug puag koj pw, tus ntxhiab tsw tseem tsw tsis ploj, niam tsuas nco koj ua luaj li tiag. Xaus li no lawm xwb.